Абон нӕ бӕстӕйы уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтыл ӕххӕст кӕны 92 азы. Ацы бон сбӕрӕг кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты алы регионтӕй. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты традицион мадзӕлттӕ, кӕронбӕттӕны та сӕ барӕсугъд кодтой хӕдтулгӕты дугъӕй. Бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ныфс, хъару ӕмӕ фидар миддуне. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ та кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ. Уӕлдӕфон-десантон тыхтӕн бындур куы сӕвӕрдтой, уӕдӕй абонмӕ рацыд 92 азы. Сегодня мы празднуем День ВДВ. Сегодня мы вспоминаем наших отцов, командиров, наших братьев, друзей, старших, вспоминаем младших, которые выполняют свой воинский долг по защите нашей страны. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой сӕрмагонд традицион цыдӕй. Аххӕссыдысты Ильинагӕй Иоанн Хӕстон аргъуаны онг. Уый фӕстӕ кадджын мадзал рахызт Намысы мемориалмӕ. Уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бындурӕвӕрӕг Василий Маргеловы цыртдзӕвӕн размӕ. Ӕфсады инӕлары цырты цурмӕ бахастой дидинджытӕ, ссардтой, чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Это отец ВДВ, это легендарный человек, это для всех десантников это батя. Мы его называем батей. Это легендарнейшая личность. Его вклад вообще в историю развития воздушно-десантных войск, он неоценим. Его вклад в Великую Отечественную войну неоценим. Этот человек совершал буквально чудеса. Игорь Анцупов йӕ ӕнтыстджын службӕйы фӕдыл хорзӕхджынгонд ӕрцыд къорд майдантӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕй. Се хсӕн Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ Василий Маргеловы майдан. Хӕцыд Афганистаны. Хӕстон цауты рӕстӕг ӕртӕ хатты фӕцӕф. Ӕдӕппӕтӕй йын парашютимӕ бантыст 2000 хаттӕй фылдӕр рагӕпп кӕнын. Наверное, лет 6-7 на аэродром бегал, смотрел, как парашюты прыгают, летают. Я думал, это космонавт. Я думал, это космонавты. Ну и поставил цель когда-то в детстве служить в воздушно-десантных войсках. Очень готовился, набирали тяжело, но тренировались, занимались спортом. 2 года в ВДВ, потом еще 5 лет в спецназе. Поднимали морскую пехоту на Балтике, парашютную службу. Бӕрӕгбон Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕфсӕддон ӕфсымӕртӕ ссыдысты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ӕфсӕддон-десантон тыхты аккаг службӕйы фӕдыл хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕй. Я сам с Тюмени, вот если можно повернуть камеру, вот это тоже Тюмень, это Екатеринбург, это Красноярск, это Москва. То есть получается, нас пригласили ребята местные. В прошлом году встречались в Иваново, откуда мы начинали свою службу, 98-я дивизия наша. И потом у нас такая пошла традиция, где кто живет, с наши парни, сослуживцы, ребята, выпала такая карта, что выпала на Северную Осетию. Кӕронбӕттӕны та хӕдтулгӕтӕй дугъ. Карцайы уӕлмӕрды десантниктӕ ссардтой Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.